Dyslecsia ydy lle ydych chi'n cael traffath gyda darchan neu sillafu a gweithiau dim rili, ond weithiau mae'n anodd i chdi gweld pethau. Mae dyslecsia fatha, mae rhai pobl yn dweud disability dio, ond mae lot o bobl hefo sy'n super successful. Pobl fatha Daniel Radcliffe a Picasso, pobl fel yna, maen nhw gyda dyslecsia a maen nhw wedi mynd yn bell iawn yn bywyd nhw. A mae sy'n anoddach i ni wneud pethau mae pobl sydd heb dyslecsia wneud. I chi, dwi'n rhaid y gair saff i chi, teimlo'n saff. Mae wastad yn rhywbeth cyffroes iawn dod i adnabod plant am y tro cyntaf erioed. Be sy'n gwneud ni deimlo'n saff? Pwy? A lle? Gan mod i'n gweithio gyda geiriau, a mae geiriau a rhoi a gosod pethau gyda'i gilydd mewn modd confensiynol ydy un o brif ofna plant sgin dyslecsia. Ac felly, rhywbeth o'n i'n teimlo'n bwysig iawn ar gychwyn y cyfres weithdai yma oedd mod i'n sefydlu awyrgylch o gyfforddusrwydd ac yn rhoi yr hyder iddyn nhw deimlo'n saff. Teimlo'n saff. Ydy o'n weird dod i fewn i stafell lle mae bron iawn pawb yn y stafell efo dyslecsia? Yndi. Ac ydy sydd deimlad ydy hynna? Really nice. Mae hwnna'n gwneud chdi deimlo'n saff. Cos matha dweud ti ddim ar ben dy hun, mae lot o pobl gyda fo. Nes i ddod ar prosiect yma at ei gilydd oherwydd y prinder adnodda yng Nghymru a darganfod bod yn merch i hefo dyslecsia. A ni'n meddwl sy'n dda creu prosiect creadigol a pwy well na Llenyddiaeth Cymru, Bardd Plant Cymru, gan mai prosiect plant oeddwn ni'n edrych arno fo a Canolfan Dyslecsia Miles yma ym Prifysgol Bangor. Mae gennym ni ymchwilwyr sy'n edrych ar achosion dyslecsia ac yn edrych i beth sy'n digwydd yn yr ymenydd ac yn y system gwybyddol, da ni'n galw fo, ac yn ymddygiadol hefyd. A da ni'n defnyddio'r gwybodaeth yna i datblygu asesiadau ac ymwriaethau sydd yn optimal os lwciwch chi, sy'n mwyaf effeithiol i darganfod dyslecsia mewn plant dwyieithog a wedyn rhoi cefnogaeth iddyn nhw i drio goresgyn dipyn o'r problemau. O'n i wedi sylwi ers pan oedd hi'n ifanc iawn i fod yn onest. Pan oedd hi'n sbio ar lyfrau, oedd hi bron mewn poen yn sbio ar y geiriau, oedden nhw'n poeni hi ac oedd hi jyst ddim eisiau sbio ar y llyfr. I fi, oedd trafferthion fi wedi cychwyn pryd o'n i tua blwyddyn 2 ac wedyn oedd cygad fi wedi mynd yn waith. A wedyn, oedd o, ddim yn gwybod beth wedi digwydd, o'n i wedi methu ffocasu a bethau fel yma. Fysa chdi'n dweud bod yn dyslexic yn stressful? Yndi. Mae'r ymenydd chdi ddim yn pigo pethau fyny mor sydyn a ymenydd rhywun arall. So dyn, dweud rwan, os mae athro chdi'n dweud, reit, sgwennu hwnna gyd lawr, mae pawb arall di gorffan mewn 2 funud, a dwi'n cymryd 10 munud i chdi gorffan. O fi methu darllen yn bil yna, so nath mam nyrwysio fel, o fi yn checio fach a nes i'n cael sy'n o'r rhywbeth yna. Es i at yr ysgol a dweud, mae yna rhywbeth ddim yn iawn. Oedd o'n methu gafel pensal, jyst pethau bach. So i ddechrau fe, oedd o'n lot o cwffio. A wedyn pryd nath nhw sylweddoli bod yna rhywbeth ddim cweit, nath nhw ddechrau rhoi pethau bach yn lle i trio helpu fo. O peled yr un yn fflanio yn y feddal. Mae athrawon yn gweithio mor galod a mae gennym nhw gymaint ar ei plat yn barod. Dwi'n gobeithio be sy'n mynd i ddigwydd ydy bod ni'n gallu uwch-sgilio athrawon dosbarth i adnabod dyslecsia a rhoi cefnogaeth i'r plentyn yn dosbarth. Ond mae yna dipyn o le i fynd, dipyn o ffordd i fynd efo hynna. Os ti mewn dosbarth, sut mae rhywun efo dyslecsia yn teimlo? Ti'n teimlo fatha, ti'n cael ei bwysio dim bach gormod os ma'n dweud ydych chi trio galedach yn beth hwnna. So pan ti'n cael ei bwysio fel hwnna. Oeddwn i mach yn frustrated y ffordd neis o ddeud o bod fi'n cael yr cydnabyddiaeth o fewn yr ysgolion
yn yr ysgol gynradd. Ond wedi deud hynny, does gen nhw'n budget i wneud hynna hyn o bethau. Si dyslexia, stopio fi o bod yn flin. Da ni'n neud gwasanaeth o dysgu plant un ac un, rhoi hyfforddiant i'r ysgolion, hyfforddiant i mudiad dros Gymru. A gobeithio yn y dyfodol mwy o prosiectau fel Llais Dyslecsia i roi cyfle i pawb i cael rhywle saff i datblygu hyder ac i sgiliau i bod clywyddiannus efo dyslexia. Os dyn nhw wedi clymyd i ddatod nhw chydig. Were you nervous before you started? Yeah. Here? What were you nervous about? Because every time I thought if I say a sentence it would be wrong and then everyone would look at me weird. Fysa chdi'n deud ydy cael dyslexia yn gallu neu chdi deimlo'n unig cyn i bobl fod yna i helpu da ac bod chdi'n cael diagnosis? Yndi, ond ar ôl i chdi gael diagnosio, wneud bob dim mynd yn way hawsach i ddechrau. So yna blant ti ddim yn nabod sy'n ddim wedi cael help eto, be fysa chdi'n ddeithio nhw? Swn i'n deithio nhw cario ymlaen ac os ti'n ffeindio rhywbeth yn anodd, cario ymlaen efo fo a un diwrnod bydd y gyd werso. O ran y broses o greu'r gardd, yn fwy na dim, fy mwriad i oedd creu rhywbeth o'n i'n deimlo y bysa nhw'n gallu i deall a'i pherchnogi. Tydw i ddim yn dyslexic fy hun, ac felly fy nod i oedd gwrando gymaint a phosib. I theitl hi di Tu Draw, a be mae Tu Draw yn cyfeirio ni tuag ato fo di bod ni'n parchu ac yn anrhydeddu gallu geiriau i helpu ni gyfathrebu a'n gilydd, ond bod pethau ddim mor ddu a gwyn ac ti'n gwybod os ti'n gallu defnyddio geiriau yna ti'n glyfar, bod ni'n mesur Tu Draw i hynny. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod pob plentyn yng Nghymru sydd yn diodda, a diodda ydi o mewn ysgolion hefo dyslexia, yn cael y cyfle yma. Mae cael y lle fedri di fynegu dy hun, hefo pobl i fynegu dy hun, yn bwysig iawn, achos dydy yn bodoli ar hyn o bryd. Mi ddudodd na un o'r plant, mi fysa neis bod hyn yn digwydd pob gwyliau, ac mae o'n ysbaid iddyn nhw o strwythyr yr ysgol i gael anadl fer ac i deimlo reit. Mae yna ofoda sydd yn cyfnogi ni, mae yna ofoda caredig ar yn cyfar ni, i'n clywed ni ac i'n helpu ni.